Kardom B News 7 Thanbang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponikha Karbi Anglong along BJP party spokesperson Laichaning Leng Ahin Pen Amithang Asai Hem along Pedangke Mai Kepha Lapen Non Birtang Tonpen Arjuponikha Kethan Ponji Kangtung Bangke Karbi Anglong along Lata isi apurkimu kimanji apan dambomlo tason si nilitumahin pen ke theklong dolo athe pipotma ilitum 1986 amendment dolo 1995 ahut MOU itum agreement chitoklo pinangana kichun dolo halake ilitum gazette notification anta doponlo sta adhe kichun che dula lapen 2011 ahut ilitum MOU chitok det pen hele rongrang hele kaman pen itum kache dan pen kache song pen ajok ilitum MOS 1 agreement chitoklo 2011 aningkan lapen 2021 aningkan MOS 2 ilitum ako puthot song trok atum pen ilitum MOS 2 chitoklo laswang bong pen ilitum akinang sop abotai ilitum rat atum political party atum crack jam political party atum socio organization atum student organization atum dak ilitum aphan akinang sop ahormu political demand ahormu bangke prabjin pen pachunai pu alam the lapen apor ilitum ka demand autonomous state lo sitami autonomous state angbong pen kopi posi itum autonomous state an pali uni detma lasong bong sita ilitum isi alam the chikroilo je ilitum autonomous state long lelang pusitame ilitum power bangke isi pen vansi ilitum la so power bangke autonomous state kilongji kapate bok het ji aphan itum claim pon nang po puching waisi MOS 1 da chitoklo MOS 2 da chitoklo sita laso mokha itum demand charter mokha ilitum along kichun pu ilitum long theklong lelang lasi ilitum non BJP party Karbi Anglong ki japon team Karbi Anglong atum bikheke dak aman githine Dr. Tuliram Ronghang CM sir ki japon lapen alang lilong haladak ilitum non hejong ki haipon ilitum IMP Omor Singh Tiso sar lapen MLA Dorsing Ronghang sar atum lapen team Karbi Anglong atum japon si Karbi Anglong pen isi abutung dampen ilitum aphan la non agreement that aphi non 125 amendment ahut ilitum non amat prabjin pen pachun nai pu laso anut phan kachi tongdam minister phan chi tongdam pen lanjot kali Karbi Anglong team Karbi Anglong CM sar atum japon si long kep autonomous council atum phanta pangrum pensi phuladak Delhi rong sopi long chingwai chingsai lo laso chingwai chingsai pen che don si isi langdam lo ilituma council along ke abanda banai lo ki thenai lo laso pot ilituma bangke power da omuchon lasong bong pen ansu se power ke palong je phansi ilitum bangke la 125 amendment ahut MOU MOS 1 2 sidame do an la MOU long pen chunche MOS long ki chunche 1 long chunche 2 long chunche anta ekel logot pachun nai pusi litum team Karbi Anglong pen ki japon CM sar MP sar MLA sar atum la soputhak klardak pen home minister phan 25 July arni chitong damlo hala so chitong dam pen ladak 125 amendment hosi la do ana hormu pachun pon nai pu det pen aphi demand charter memorandum pidet pen aphi laso demand charter memorandum pidet pen halangli pen ilitum aman kithe home minister Ratna Singh home minister Amit Shah alangli ilitum aphan reply pilo je nilitum ahin pen state home minister phansi arpu peklo lapen state home minister si ladak kangchap kangsai laso akam claim bomlo laso kangchap kangsai abangke jongsi lake jongsi tanglo pulo tangte chikloyon aphi nanglitum laso committee tum phan nanglitum demand amokhaan nilitum ingchap ingsaipo laso demand charter amokhaan pen langpen nanglitum aphan puthot aku kipachunji aphan kachingwai aphan nanglitum phan nang hang ponpo pula sonsi ilitum phan positive pen isi kilong pon dolo pusi ilitum phan todap adap nili aman kido MLA sar Dorsing Ronghang sar aphan phone pen chingkilo alangli phone pen nili phan nang thanlo lahai hinlo lapen halaso longkep a council atumang bong pen bangke Borolen pen promote boro tadulo lapenapu Tripura pen adulo Khasi Jointia Garo tum tadulo
Mizoram ben dado pusipu halada lasi laso ang bong pen ana bangke ilitum Karbinglong Autonomous Council a leader CM sar tum si Japon lasi lasong bong pen itum ningke the ningke cha rong bangke lalo lasi tame isi ang deng a step ke kichunpo lasi punat kachesong ahut ke latum hile kaman pen pinangan ilitum along avia phik kibunang kithinang laso na bang fuda dolo laso aman si ilitum non longpo lasi labangke ilitum Karbianglong arat along dak political party doan lapen socio organization doan dak kaprek NGO pen chenglok ke the kire tum sitame laso dimolong itum kachirap kachitodu nei akinang so dolang lapen kachirap kachitodu jia pansi nilitum ahin pen rat apan sitame choning ripon lo ke the kire tuman sitame choning ripon lo lasi lason ilitum apan correspond tek lason ilitum apan nang kachingwai pen kipachun pon tek apotsi Central Government Home Minister Amit Shah aphan lapen ilitum non third time along Prime Minister Narendra Modi Prime Minister aphan stame Karbianglong arat hoi East Karbianglong BJP hoi Karbianglong BJP hoi pen stame alang liphan choro parlo lapuson dak kipa phihu ladak kipa phihu pen kipa prang pon ji aphan six sidula jakong ansu se nang kipa bat pi aphan alang liphan ilitum ahin pen akiro pilo athe pipotma pulang damlo pulo tangte ilitum along non kidobom a council ke adhek alam ilitum chithan etme sida adhek alam ilitum ka chithan apanda akasik sagdo non jong si 6 sidul alam lang lo pulote ilitum laso 6 sidul non amada bangke ilitum 26 seat tame seat inkoi ra trok sitame langdam etlo pulote ilitum open for all laso si mande lasi laso phan jong si momo sitame athe ilitum non matke influx aphan konani ilitum kikhang nun ja jakong kansi duma ilitum kadok veda chinilo lasi la sonjong si pulotangte ilitum non 44 seat tame ilitum 100 la 25 amendment along ilitum bat ponpo la so along bangke 34 seat bangke ilitum bangke kopima ilitum reservation long si dopo the seat cap along bang si ladak tame itum open for all ke dopo lasi tame ilitum chingwai chingsai long si dulang kwantong si ilitum la pachun unjine kichun husi ilitum anso se jakong pidunai akenang so dulang lasi lason jong si ilitum isi pen jong si claim pon pulote autonomous state kilong dam jia phan bangke akate bok het abangke ilitum thek pon long lo chichar pon long lo lasi ilitum ke chorolo lasi non isi bangke pinangan aku do thulang APHLC tumpen adhek kipudo kursing timung lo bodi alangli press release kipido BJP atum 125 si kinangjima autonomous state si kinangima rong arat tu inside ha lasona statement bang alang li pipidet nahi athe 125 amendment ke autonomous state aphan kilar kali autonomous state ke palong ji phan ilitum 6 alang litum si pupu ilitum dapu itum 6 sidul kilong tang 6 sidul aprang 6 sidul pen pulote MOU chitok lo itum jakong bat chat non MOU salong tame chun lote itum 6 sidul si aru jakong bat lasua jakong kipabat aphan lasua jakong kiwan aphan bangke abadha vedet nangji usin ilitum ke kachoning rikangtung lajong si ilitum abadha dukok pulote la bangke pilo ilitum 6 sidul ajakong pangtang nai puke ingho pen cholo in practical along bangke abadha si dukok po lasi alang litum sitame la 125 amendment along sita ilitum jakong pidunai athe pipotma laso dim jong si itum jakong pidun lo pulo tangte ilitum 6 sidul ajakong bangke ilitum bat ponpo land right sita itum dak full pledged power itum chilong ponpo lasi lahaya mukha pen pulo tangte ilitum bangke non 125th amendment bangke prabjin pen kipachun ji aphan Karbianglong Autonomous Council BJP a party itum ke lake arsik jit pen chunvek nai puki claim ke damalong kadu kavita chirap du nai pusi chuning ripondo lasi nililong non aru spokesperson dolang besango alang lipenle aku iteteni public ponji kalsi nili apor dipon non head dong itu may spokesperson tenanan ng biyo especially ke 125 la so amendment la sa kuta 125 la so amendment ladak kasi ke som ke district autonomous district no India lo northeast ang bong especially ka yang lo always so एक से दिमाग हसाओ akan ke Guluan Territorial Council. Nakan Mizoram along som thom do hola dakta Lai Autonomous Council
lapen ke Pali lakher lapen Chakma lapen Arunachal ke Pilomar Meghalaya long ta ki thamduk asi Bengal Bengal la kanto koi pangarukat lapen ke Tripura long isi ko hala bangke Pilomar la so Tripuri autonomous area district council kanto koi ker laso kep angbong pen ke anutin long adimana bang ke chipon et palam ke litum ko dambe la songbong pen bang ke force powerful ko litum la chipro bang ke laso district lo ka diam akit henai lapen aban nai akit henai lapen aban nai autonomous district along kilong nangji somsuri apubidha dak dopik ta ini tum kadiman ta building piplo autonomous state provision da ini tum kamdu so provision ka penangan isi apor hot movement plan no so movement ki plan hot ta movement ki plan hot bang tharu se prandam lapen ke peaceful democratic mass movement ki siklo hola to apithroba to bang puno hilig order song oktum plan asong atum banang claim lo latum cipaduk lo laso cipaduk pen bang haru hini ba se pranda lo tere bang haru sira bang shok siket rapo arat atum bang ke relief camp malong si isum ki boy bang nang mo lagi ini tu next hini kadok ko ini sini laso pen jok pen bang ke latum ahi afangka central government state government lapen especially bang ke non dili tumalong asien Dr. Tuliram Rohang ala tu initiative and abang ke latum pen chingwai chingsai to song throk asong pen latum chingwai pen si insam jin ki dolong phai itu kan ko ta long laso insam jin kilong aputha ka bang ke la bang ke initiative ladak kiwan power kiwan koson di maladak ke hini ke thom itu langdam kan isi abang ke government tu kan kecil top laso power isi abang ke government tu kan citok te pin pen sita negotiation pen kiwan una jako lahai bang ilitung lam ramai cingwai pin talang itu alang personal initiative alang genius report asai Dr. Tuliram Rohang kiwan laso jakong ilitung tekno lakan aku isi bang ke teklong lo non laso si tok apang ke kadok te samjin apang kisi pulo sita APHLC atau pulo article 280 ke labang ke piloma panchayat assistant pen si persen pata ladak kitok ke lasom kali ili dong kimang dam ke 125 session along lasu article 280 along anghap ki thodun si ili dong phanta tangka maha available ki wajib pan lasu lapan panchayat ke ladaka bangke nang apply play to say home minister pe amara declared no plan to introduce panchayat system in Assam tribal area the ministry of home affairs kondak pesil kami penangan ka declared la silada bangke to tele pa coba da ya piloma 6 schedule area long bangke panchayat is to introduce to bangke la bangke kali masih je photo ili dong theglong lo non ili tumalong penangan power do land power ta pranga bangke asabe sita non laso MOS laso ka implement no te land power long bang phang ili dong ke settlement awe tanong settlement som thom hormo do la settlement and starting effort la ke construction ai kadu ko power ma itu lo selamo lo la ili dong mithang ja kom dak long ko laso ku thak number 1 is at ke mai achievement no bangke ma kan lapen ke mohet pulo ili tumo khan alang tu chitok te pen te sita akapre effort en pen ladake wan una jakom abang hola MLA bang asi isi ko ba commission thong la besi bang police town and village police abang kala Assam Police Manual Act and guideline man di lagi wan kali ladaka bang Karbiang long ili tum own authority pen kasalam dan si la so police abang ke ladaka bang fanjadi lahaya jakom abang ke ini tunggu kadok kalau kita curung nang ini samjin be welcome nang laso 125 as amendment ini samjin be pacun dia kan peaceful coexistence laso approach abang ardi kinang itu laso ardi pilo pulutang telasi itu abang dak ki claim nang yason ki pacun ji do olang itu me frank non itu phan penang ada subject on legislative executive financial power lahi itu phan nang pilo tebon sida ki claim nang ji dola ko lahi ki claim nang dia jakong along la ansu se pacun pon dia phan la so phansi don ili tumang ke kilo bala da ki parja lo la si don la sa amendment abang ke prapjin pen pachin po la pen along kapre a 6 schedule area long pen ili tum pen chihoman edri ko bang kali talang li tum pen tum man so opos avelo ili tum dak Karbiang long kadok awe akte atum kan an sita ili tum bang ke lada chiwan thulia phan isiwet aja kong pen ako hempre ke pachun dia phan la so phansi li to ke parja dia pasi don ili tum bang kadok awe se
lasi kumai me bang e pu governor power abang pakom head kumai me bang pitu abang ke lake tinuma panchayat assistance one lok lo mai me bang pitu abang ke lake autonomous state kali lo pawir dat lo ci compromise dat lo lahai total li lagi ki pacu bai lam lahai pacu bai atu akan ini to ahok a reply ki piya consideration ki bang ke lada nami to machino please kan yang long DJP ahin ke nami to kan derivation ki pilo dong sipinya lam do ko te argument do mereka ki dak dolang di del mo project kram sa dolang kuyo dong kiri tiso ka dolang dan lo hai del ko tu to kai la channel le pa ki ko kasilan